Hi everyone, welcome back to LAMUNATION, Cronus Root episode 4. So right now, we're in the very beginning of chapter 4 for Cronus Root, and in the last episode, so chapter 3, basically, once again, Luna is doing something crazy and gets caught and put into a pretty bad situation. So while the girls were bored and playing games at the Cherry Crown Diner, so there are few customers, Luna is on the beach making some kind of wave runner or wave maker for his rubber ducky, and then he gets caught by a terrorist from the crime syndicate that they apprehended, so for drugs, and the terrorist uses Luna as hostage, and at one point they stripped Luna naked, and Luna actually took advantage of it. So he was talking about how he was trying to get everyone to admire his naked body, and in the end, Corona had to save the day. So the girls feel that Corona pampers and takes care of Luna so much that she's practically spoiling him, which is why Luna would do crazy and ridiculous things just for Corona to help him. So anyways, let's see how it goes for this chapter. So right now, okay, so I think everyone is admiring Rayla, and she has cool sunglasses, so Ray-Ban. Well, anyways. これ使います？レイバンサングラス、今日限り2499円です。Okay. アカウントでも乗っ取られたのかい、レイラちゃん。あれ？ラムネちゃん、ご丁寧にビーチボール持ってきてくれたんです。Okay, so Lamune brought some things as well. 私ビーチボールなんて持ってきてない。Oh wait, so those are not mine. じゃあその胸の前に2つついてるのは何ですか？どっからどう見てもおっぱいだよ。レイちゃんだって私より立派なもんついてんじゃないか。皮肉なのかい？ So come on, don't ask this question. ボレーシュート。 But I want to play beach ball. させるか。いくらおっぱいでも蹴り入れられたら普通に痛いから。さあ、それではコーナーキックです。競技を変えてよ。せめて足でボールを蹴らない競技にさ。レディーセット、ハッハッ。アメフトも禁止。Okay, no American football. ハイアライとかどうです？ So what's that? So, Jai Alai. 何その聞いたことないけど間違いなく痛そうなスポーツ。ハイアライとはセスと呼ばれるグローブを使ってボールを壁に叩きつけるスポーツです。Hi everyone. So I know we are very early in this episode, and unfortunately I had to cut out some parts because they took the idea about playing ball on the beach the wrong way, and it got too inappropriate to show here. So anyways, moving on, Iris shows up and she wants Luna to admire her in her swimsuit, but unfortunately he's somewhere. So first, let's hear Iris say, So where is he? 彼ならあっちで裸の写真撮られてますよ。 Wait. すげえ。あれセミヌード写真だろ？ So why is he doing that? あのバカ。ちょっと目を離すとすぐこれなんだから。
They say that if I follow them to the studio, they'll give me 50,000 yen right off the bat. 男同士でエッチなことさせられて、その様子をビデオに撮られる羽目になるのよ。So come on, that's a scam, so don't fall for it. 5万ならオナニー止まりだと思うけど。なんでそんなこと知ってるです？聞いたんだよ。テレビでホームビデオのギャラについて街頭アンケート取ってて。And I'm surprised they'll broadcast this on TV. ラムネちゃん、それ言い訳にしては苦しすぎますよ。Well, they say they were sorry, so they gave me 10,000 yen. このお金でアイスでも買ってくれば？ And I wonder if it came with any strings attached. Okay, so let's do that. アイリスもついてくです。で、なんでいきなり海水浴に誘ってくれたの？ね。Okay, so it's the only reason why they go to the beach is because Luna is out of toy paper. うん、さっき全部使っちゃった。って感じ。So that's it. That's all. 全然わかんないんだけど。っていうかそれ、わざわざ回想シーン入る必要なくない？ And that scene was irrelevant. しょうがない。もう少し詳しく解説しよう。Okay, so let me tell you more. お願いします。Okay, so because I'm out of toilet paper, I can't leave the restroom. 川岸ではヌーの群れが水浴びをしています。ルナチー君どうしたです？ And surprisingly, Iris is here. トイレに紙がなくて出れないんだって。それはかわいそうです。 Well, I appreciate your pity, but could you let me get some paper? Well, I don't really care what. そこに一匹のワニが近づいてきました。ヌー Wow. の親子を狙っています。The TV is on. ひどいワニさんです。でもワニも食わなきゃ生きていけないからね。 Come on, so I need to wipe myself to survive. So do we have any sort of paper? アルミホイルなら台所にあったはずよ。 Well, that's gonna hurt. Wait, are you telling me to get that? Well, if I wipe with that, then it'll tear my ass to shreds. There you go. 目の前にお兄ちゃんの財布があるよ。使う？ That's bad. So money. No, well, I've only got a 10,000 yen bill in there, so that's be a waste. マジだ。本当に万札1枚しか入ってないじゃん。1枚ぐらい抜いても気がつかないですかね。 I heard that, Iris. It'd be weird if anyone don't notice that. 代わりに5億円札入れとくです。 Well, I don't think they print those bills. Wait, so what? Zimbabwe dollars? お兄ちゃん、そのツッコミはどうかと思う。ご存知かとは思いますが、ジンバブエドルはいろいろあってハイパーインフレしました。お兄ちゃん、重要なことを聞き返すけど、私たちのどちらかが紙を持ってドアを開けて、下半身丸出しのお兄ちゃんに紙を手渡すの？ Well, I'm sure that's obvious. So that would be a big help. たく、まあ、元はといえば私が紙全部使っちゃったのが原因だし。優しい妹ですね、コロニャーは。 But then again, if they run out, they should have bought some in advance. Especially for Corona. レイラちゃんはこういう時助けてくれる？ Okay, so how about we ask Rayla-chan for help? 助けてくれるですけど、何らかのトラップは仕掛けてくるです。紙にわさび塗って渡すとか。極悪非道ね。立ち上がると爆発する爆弾を便座に仕掛けるとか。 Wait, so is that a lethal weapon to reference? Well, nice aesthetic. Hi everyone. So I know it's early, but once again, I had to cut out some more, and it's because they took the toilet paper joke way too far. So in summary, Corona used the last bit of it up, and she forgot to buy new toilet paper.
and Luna needs it now. So anyways, let's see what happens next. 案の定何のヒントもないどころか余計に謎が深まるばかりだよ。 Come on, so it raises more questions. 続きも気になるしさ。そんなに続き聞きたい？ Okay, so what's next? ぜひ聞きたいね。じゃないと私多分今夜泣くから。特別だよ。ありがとう。Phew! お兄ちゃん、髪なかったんじゃないの？まさかルナチーク、深津に。 Oh no, so I just remembered I brought tissues with me. So pretty much that makes this story irrelevant about why Luna invited everyone to the beach. 何そのオチのない話。ちょっと怖いわよ。っていうかめっちゃ怖いわよ。ヌーの親子はどうなったんですか？ But anyways, so what happened to the new family? So that was the TV show that Karna and Iris were watching while Luna was in the restroom. レイちゃんはどこに引っかかってるのよ。っていうか海の話関係ねえ。 There you go. で、まあなんやかんやあって海行きたいねってなったって感じ。 Interesting. So Luna having to go to the restroom would, I'll say, spark Karna the idea about going to the beach. なんやかんやは何よ。そんな適当な手が通用すると思ったら大間違いだからな。今まで何度も使ってるじゃない。コロナちゃんが口を滑らせました。ただいまーです。みんなにアイス買ってきたですよ。 Okay, so calm down. It's time for ice cream. So Iris picked out ice cream for everyone. 偉いねアイリス。ありがとう。我ながらベストチョイスしたです。 So what flavors did Iris choose? まずラムニャはですね。はい、ドライアイス。 Wait, that tastes bad. よっしゃー、ドライアイスだって食えねえよ。 Oh, so actual dry ice. あとですね。ラムニャにこれもあげるです。 What else? 何これ？ドライアイス。 So more dry ice. またかよ。何これって聞いちゃったよ。見りゃわかるよ。 Okay, I can't eat dry ice. まだあるですよ。はい、ラムニャ。何これ？ドライアイス。もうやめてよ。尺稼ぎにしても雑すぎるでしょ。 Okay, so enough with this gag. 最終的にみんなでチューチューアイスを食べました。 So I think Iris just selected regular ice cream for everyone. ほらほら姉さん、そうやって闇雲に走ると毎度のように転びますよ。目に海水が。 Hey, so you splashed water onto me. やっぱりですよ。くらえ。この野郎、くらえ姉ちゃん。 So what are you doing? まさかここで私に振ってくるとは。仕返しです、コロナちゃん。その程度の攻撃で私を倒せると。 Really? So a splash of water can take me down? へいへい、コロニャ、こいつを避けれるかい。Take this。 So how about this? やるじゃない。実にいいアザラシだ。 Okay, so you've done it. いつの間に来てたのこの子。キュキュああ、実家に里帰りしてたのね。って実家あったのかよ。 Wait, you have parents, Zed? ソラちゃんも一緒に遊びに来てたんですね。And also Luna's rubber ducky. ひるちゃんもです。全員集合です。 So everyone's here. Slurp? Ah, delicious. 肝心な主役がまだビーチで寝っ転がってジュースすすってるんだけど。 But he isn't playing in the waters, so he's drinking juice at the beach. Slurp? Yo, so what you staring at? この野郎がすすってる
色のな。 And that's small, so it'll take forever for Luna to finish that drink. しかもあのストロー見えます？ハートマークの形してますよ。あのストロー、2つ吸い口があるですよ。ということは、その時全員の目が変わりました。キュキュー。ルナチ、そのジュース私と飲もうとは思わないかい？ So come on, so let's drink together. たまには私と一緒ってのも悪くないですよ。こういう時ぐらい妹を優先してくれたっていいのよ、お兄ちゃん。どきやがれブラコンサイコパス。毒の貴様だ、オナチュマゾヒスト。グレートアイリスアタック。 Yes, so I think the straw that Luna used is one of those heart straws. So it's a crazy straw with an interesting shape. And it's meant for couples to drink together. So you get two different paths that are intertwined together. And it looks like these girls all want to be the other person to drink from that crazy straw. ぐわー、チャンス到来。 And they're gonna fight for it. させるかよ。 So I want it. させるかよ。させるかよ。で、寄ってたかって小賢しい。 Huh? Whoa, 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 whoa. And I hope they don't mess up Luna's drink just because they want to be the other person on that crazy straw. はしゃぎすぎましたね。Slurp. Alright, I'll just finish this up. Slurp, that was delicious. ルナチーのストロー争奪戦はゴムのアヒルちゃんが勝利しました。 So in the end, the rubber ducky is the one who gets to drink from the other end of the straw. しかし、黙って見てるほど私らも甘くはないぞ。 Well, we're not going to give up. そうですね。ここは休戦といきましょう。 Hmm. みんな、せーのでいくですよ。 So, 1, 2, 3. せーの。 What? Okay, so, well, since we lost the straw wars, we're just going to drag you into the waters and force you to play with us. どうだいお兄ちゃん。夏の海は気持ちいいでしょ。 It's embarrassing to be close to you, all when you are in your swimsuits. 知ってたよ。でもね、女の子的にはせっかく水着になったんだし、好きな人にはじっくり見てほしいな。 So we 思うよ。 want to show our hot selves to you. またの私たちの水着姿は嫌い？ Or do you not like it? Wait, so who hates beauty? 抜け駆けは許さないですよ。アイリスもルナチー君に水着姿褒めてもらうです。 Hey, so no fair. 私も褒めてもらえると嬉しいかも。誰の水着姿がルナチー君の一番のお気に入りなんでしょうかね。レイラちゃんの軽い一言がある大事件のトリガーを引きました。第1回水着でデート大作戦。 Okay, so time for a match. The first annual Operation Swimsuit Date. さあ始まりました。史上類を見ないほどのラブコメ展開。実況は私、ソラリスがお送りいたします。解説は私が。ってなんで私がこんなことさせられてるのよ。 Wait, so why am I doing this? 近くにいたからです。 Because you were close by? そんな適当な理由で。まあ、どうしても私が必要って言うんなら手伝ったら。大企業のトップがそんな軽さでいいんですか？ Hold on, let me see what the witch said previously. Okay, so if you insist, I suppose I might as well offer you my services. Okay. 自分でとっ捕まえといてそれ言う？ Well, then again, you dragged me into this, so... まあ、今日は予定がなくなって暇だったからちょうどよかったわ。ちなみにどんな予定があったかというと、クジラのポコチ。 So basically, I have nothing to do for today, so... 言わなくていいですよ。さて、早速ですがルール説明といきましょ
Okay, so the rules. みんなが大好きルナチー君のハートを射止めるために水着姿に着替えたヒロインたちが思い思いのデートに彼を誘い、あの手この手で口説き落としにかかります。 So who's going to win Lunachi-kun? でもただのデートを見るだけじゃ面白くないですよね。ご安心ください。デートの最中、さまざまなアクシデントが彼らに襲いかかります。それらを切り抜け、無事女の子たちはルナチー君のハートをゲットできるのか。作戦スタート。 So let's begin. あんたは多分今回が一番テンション高いんじゃん。ドキドキ。彼まだかな。最初の挑戦者は青海ラムネ選手。ラムネとルナチー君さえあれば他に何もいらない恋する幼馴染。 So first up will be Lamune Ayumi. でも本当は金と権力とサマンサのバッグと脇下永久脱毛も欲しいそうです。 Wait. 欲望の塊ですね。 So she's greedy or materialistic. そんなラムネちゃんの水着は真っ白な布地にキラキラ輝くクリアパーツがあしらわれてます。昨日徹夜で作ったプラモに似たようなパーツがついてました。さっきから好き勝手言い過ぎでしょあんたら。金も権力もバッグもいらないわよ。永久脱毛は確かにちょっと欲しいけど。 Hey, so everything that you said is false. あとプラモはわかるよ。普通よりちょっと高いやつでしょ。エクストラフィニッシュとかそういうバージョンのさ。さてラムネちゃんが選んだデートは夕日の沈む浜辺でまったりお散歩デートです。ベタですね。 Okay, so for you, you're gonna have a sunset stroll along the beach. Ooh, so how typical. クールに振る舞っていても所詮中身はソフトな乙女ってことですね。それとも新手のセックスアピールなんでしょうか。ギャップ萌え狙いなんでしょうか。そもそもギャップ萌えというのは普段からツンツンケンケンしておいていざという時に出すからキュンとくるものであって、割とラムネちゃんは乙女アピールしまくってるし、自身の So when the opportunity arises, you bring out the Moi Moi Kun. Lamune-chan has quite a bit of maidenly appeal. After all, and even in her own route, she had plenty of 何長々と語ってるのよ君は。いいからデートに移らせてよ。いつまで経っても話が進まないからさ。 So stop wasting time. So let's just begin. そんなこと言ったって肝心の彼氏が来ないじゃない。 But anyways, he's missing. おーっと早速トラブル発生だ。ルナチー君は現在に至るまでにおよそ3時間は遅刻している。 Oops. So he's late. So 3 hours late. 3時間って私これ3時間も待たされてんの。夕暮れっていう七じゃなくて待ってたら日が暮れちゃったパターンじゃん。 Sorry, I'm late, Lamune. 遅れるのレベルじゃないわよ。まったくもうドキドキしすぎて疲れちゃったじゃない。 So basically, it's your こ fault. れはうまい。ツッコミを入れつつ怒ってないよアピールだ。それどころか夕日に照らされて赤く染まった方がほんのりヘロい。いつになくあざといですね。 Oh, my bad, my bad. I just could not get a hold of Corona. やっぱかわいい水着じゃん。新しく買ったの？ And she's here, so is that new? さらにトラブル発生。まさかの保護者同伴だ。純粋すぎるルナチー君はその純粋さゆえに純粋な気遣いでコロナちゃんを呼んでいたのです。純粋がゲシュタルト崩壊寸前です。コロニャなんで？ So you cheat. なんでって。 Well, これは私のルートだ。たとえシミュレーションだろうと好き勝手うちの兄貴とイチャつかれちゃ困るんだよ。 so anyways, this is my route, so I get the upper hand. ここに来て独占欲出しやがって。このブラコンパラノイアのメンヘラが。 You selfish person. この水着かわいいでしょ。今日のために買ったんだ。ルナチーに見せたくてさ。ルナチーにどう？かわいい？ Yeah, so it's so fluttery, like a jellyfish. How cute. ありがとう。どう喜んでいいかわかんないけどありがとう。ねえねえお兄ちゃん、コロナの水着はどう？似合ってる？ So, what about mine? おっと大変です。コロナちゃんがお兄ちゃんの腕をがっしりつかみました。ここぞとばかりにおっぱいもがっつり押し付けてます。 So now Corona's really clinging on to Luna. It's like, come on. So
give me comments. こうなってくると完全にイニシアチブを奪われます。この出しゃばりの妹め、何がコロナだ。てめえそんな風に自分を呼ぶこともねえだろ。これが兄弟特有のスキンシップよ。むっつり片思いにはできない芸当かしら。コロナちゃんの勝ち誇った顔が見えます。彼女こんな嫌なキャラでしたっけ。このぐらいの方が人間味があっていいんじゃないですか。なめやがって。ルナチ、Okay, so I'm gonna go full on at Lunachi as well. ねえねえルナチ、今日はどこ行く？私はどこでもいいよ。So, where should we go for today? ルナチが行きたいなら行くところまで行っちゃっても構わないしね。強引に主導権を握りに行った。慣れない上目遣いと甘えた態度は正直無理があります。And the puppy dog eyes. さりげなく下ネタを混ぜ込んでくるあたり必死さが伝わります。無茶しなくてもいいのよ。顔真っ赤になってるの。まるみえ。So your face is as red as a tomato. 好きなだけ言うといい。無理をしようが押し切ったもん勝ちよ。Well, I'm going to persevere. Anyways, so where do I want to go? Well, but you're the one who invited me, Lamune, so I'll follow you wherever you want to go. 私が言いたいことはそういうことじゃなくてね。しかしやはりここは天然ルナチー君。遠回しの下ネタを全く理解しないどころか空気を読まずに論破しました。Uh-oh. もっと直接的な下ネタの方が欲しいってことですね。違います。So what's next? なんだこの轟音は。海の方からです。Ooh, so a thunderous roar from the ocean. 姉さん、しっかり捕まっててくださいね。Okay, go take him. レイちゃんぶっ飛ばせ。さらなるトラブル発生か。アイリスとレイラの双子がジェットスキーに乗って現れた。まっすぐ彼らの元へと向かってくるぞ。So now a foreign invader on jet skis. 姉さん、今です。Go. 届け。おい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 。 Okay, so first they knock Lamune away. There you go. わからなかった人のために説明しますと、レイラちゃんがジェットスキーで急ブレーキをかけて、その反動でアイリスちゃんが飛んでラムネちゃんたちに突っ込みました。Okay. 初速、発射角、軌道、着弾、どれをとっても完璧なテイクオフでした。スローでもう一度見たいですね。キュー、そんなのありかよ。 So first, knock Lamune away. ラムネちゃんノックアウト。残念ですがデートはここまでです。 So you're out of the race. おい野郎ども、トップするケルンローヤルスタンスルを張って風を受けろ。お宝まで全速前進だ。 My turn for Rayla. さあ、レイラちゃんが選んだシチュエーションは海賊になってカリブ海を大冒険です。ロングコートが風になびいてまさに海賊って感じですね。早くもデート全然関係なくなっちゃったよ。これレイラちゃんのただの理想じゃないの。 Hey, so this has nothing to do with dating. So this is more like just playing or acting. お頭と呼べ海賊見習い。デッキの掃除は終わったのか。ちゃっかり仲間入りさせられてるし、まあいいか。私こういうの結構好きだし。デッキの掃除は終わったのかと聞いているんだ。へえ、大頭、足はいつになったら掃除以外のことをさせてもらえるんですかね。 And now Lamune is a servant for Rayla's pirate ship. 海に出てまだ半月も経ってね田舎娘の見習いが一丁前に言うじゃねえか。いいだろ見習い、今日はてめえに海賊の歌ってもんを教えてやる。歌でやんすか。嬉しいでやんす。足陸にいた頃から海賊の歌に憧れてたでやんす。It's a pirate's song. 海賊の歌っつうのはな、いわば俺たち海賊の魂の雄たけびよ。嬢ちゃん坊ちゃんが聖歌隊で歌うアンセムとはわけがちねえ。 So savvy? I
腹に力入れてケツの穴からも声張り上げる。さあ歌ってみろ。よーほほー、それよーほほー。 Alright, sing. よーほほー。お頭、大変でやんす。 Oh no, so new trouble, Captain. おやおや、古文のアイリスちゃんが飛んできましたよ。ラムネちゃん以上に古文キャラが似合ってますね。大変だ、何事だ。こっちとら気分よく歌ってたっつうのによ。 So I make no compromises. 話はともかく、あれを見るでやんす。 Well, just look at it. あ I? あれは Hey, somebody help me. My ship's sinking and at this rate I'll blow down, drown. Help. ルナチ、あんな欲のありを。 Wait, so he's just playing. 確かにこいつは大変だな。早く助けてあげないと、あの人死んじゃうでやんす。言うまでもねえ。よし、野郎ども、取りかじいっぱいだ。あの哀れな野郎が土左衛門になる前に釣り上げてやれ。お頭、ちょっと待ってください。おう、どうした副船長。 So what's the problem? First Meti? 9時の方向から嵐が近づいています。このままでは間違いなく直撃します。 So a storm coming. だからどうした。俺たちは泣く子も黙る海賊よ。嵐くらい大砲でぶっ飛ばしてやればいいのさ。Hmm. まったく叶いませんね、お頭には。取りくじいっぱい。とっととはしごを下ろして、もたもたしてるとケツ蹴り飛ばしてサメの餌にするよ。 Well, I'm sure there's no way you can blast away bad weather with cannons. あやいさーってやんす。あやいさー。やーほーやーほー。ヤーホーヤーホーヤーホーホーってやんす。こうしてレイラちゃんと愉快な仲間たち海賊団に新たな仲間が加わったのでした。 Okay? 次回は見習いのラムネちゃんが不思議な木の実を食べてしまいます。ゴムゴムのラムニャー。微妙に方向性がブレてるよ。 Come on, so this makes no sense now. 左手をサイコガンに改造したりもしたいんですよね。それ宇宙海賊だろ。海賊だったら何でもいいのか君は。続いてはアイリスちゃんの番です。 Okay, so Irish Chan's turn. 白ウサギさん、ちょっと待つです。どこへ行くです。 So what's happening with Iris? こんなところに落とし穴があったです。アイリス・イン・ワンダーランド。 Oh, so from Alice in Wonderland. それが言いたかっただけだろ。出落ちにも程があるよ。ウサギを追いかけて穴に落っこちちゃったアイリスちゃんの大冒険。不思議な世界でアイリスちゃんが出会うのはとってもヘンテコリンな住人たち。 Okay? イカレ帽子屋のコロナちゃん。 So Colonel-chan the Mad Hatter? どうも。イカれてるのは事実だと思うよ。 Hmm. 赤いものが大好きな女王レイラちゃん。 So Rayla's like the Queen of Hearts or something like that. こんにちは。確かにド S という意味では女王様はぴったりの反役だとは思うけど。 Okay? そして芋虫のラムネちゃん。 And Lame-chan is the Caterpillar. 芋虫ってカラーリングが青いから。ヘイユー、どうなんだい。 Hey, so... Wait, Caterpillar? Well... Oh, I'm blue? っていうか、もはやルナチー関係なくなってんじゃん。 And what about Lunachi? ルナチーくんはうんぱるんぱです。 Wait, that's not from Alice in Wonderland. That's from, like, Willy Wonka or Charlie and the Chocolate Factory. Yo. うんぱるんぱは不思議の国にはいないでしょ。ジョニーでつながりなの？絶対通じないよ、そんなマニアックなボケ。 There you go. So, Lame is talking about the remake of Charlie and the Chocolate Factory. And the remake starred Johnny Depp. Although, I prefer the old one, so the one that starred Gene Wilder, because that feels more magical to me. But anyways, moving on. ラムニャーとラムネ工場って考えたんですけど。 Okay, so now it's Lamuna and the Ramune Factory. 悪いけどうちの工場は普通の町工場だよ。確かに水道からラムネ出るし、味が変わるラムネは開発中だし、アザラシがラムネの選別してるけど。 So it's like a small shop, so not a full-blown factory like Willy Wonka. 一体それのどこが普通の町工場なんでしょうか。
最後はお待ちかね、コロナちゃんの番です。 Okay, so Chrono-chan's turn. お兄ちゃん、すっごく良かったよ。 Okay, the reason why Chrona's is censored is because in the original Japanese version, or the full version, Chrono is naked. So she goes for the sex appeal. 思ったよりやればちゃんとできるじゃん。見直しちゃった。事故じゃねえか。ゴシゴシ、これは事故じゃねえか。 Hi everyone. So yes, unfortunately, I have to cut the rest, and obviously, it was going to get too inappropriate. So it really did look like the aftermath of an H scene. So this is the Steam version, and that's why it's censored. But if it was the full 18+ version, you would see a naked Corona. So Corona is upset that the other girls, well, I mean Lamune, Iris, Rayla, and even Solaris and the witch are invading her route. So this is my route, and it's my chance to be close to Oni-chan. And pretty much for her submission to the love competition, she went for the kill. So on the side, there is a kill switch that Lamune, Rayla, and Iris can use if the scene gets too risky or uncomfortable for them to handle. And now they've hit the switch. So it's called the Ascension switch, and it looks like it just knocked Luna out of the park. So let's see what's next. So Luna's like, wah! Uh-oh. ルナチーがすごい勢いで上に飛んでったんだけど。 So Lunachi just went flying in the air. まさかそっちの焦点だったとは。 Oh, so that sort of ascension. ルナチー君は大気圏を突破しました。 So bombs away! And he's in space. It looks like someone is messaging Luna in Morse code. Okay. Oh, that's great. So I guess even spaceships can't fail without warning, huh? So more Morse code. Wait, so you sure? So could you send me back to Earth? ちなみにルナチー君が助けた宇宙人は実は遠い星のお姫様で、後でいろいろあるんですが、まあ今はいいでしょう。 Oh, okay, so that's the end of Chapter 4 for Chrona's route. And yes, I apologize, so there were a lot of cuts because it was getting too inappropriate for this channel, especially with that submission that Corona did. So she wants to win the competition, and her act was the aftermath of an H scene. So hopefully Chapter 5 or 100% is better. So let's see how it goes here. Okay, so let's see what happens if I fart in the tub and put my nose up close and the bubble that comes up. Wait, that's dumb. 今日もルナチー君は平和です。 So once again, he's at peace. Man, so comics these days seem to rely on catchphrases a bit too much. And sometimes that's all they have. Aw man, so can't Hardgate get a resurgence sometimes? So I like that guy, and he stand up like this and go, wait, so there's not a cloud in the clear blue sky. Ooh. But
But he's happy, says Corona. これ賞味期限3年前じゃん。 Wait, so this expired 3 years ago. And I hope Corona doesn't get sick from this, because it'll taste funny. And it would have grown some bacteria or other diseases. 通りで変な味がすると思ったら、なんでこんなもん取っといてんのよ。 Wait, if it has expired a long time ago, I'm sure the store would have pulled it off the shelves, because they'll be in trouble if someone gets sick. まあいいや。Well, who cares? まずい。 B 級グルメコンテストの抽選結果を見に大勢の人が押しかけています。 Okay, so it looks like Corona was waiting for the TV show to pop up or start. So the B grade gourmet contest. ま、こんなもんか。 Okay. くよくよしてても仕方ないし、さっさと帰って次考えるか。もしくは。 Or maybe. よし、ケーキ漬けにダイナーでも行くとしますか。姉ちゃんに泣きついてケーキごちそうしてもらおうっと。何の真似ですか、姉さん。 So, what's that supposed to be an impression of? ところてん。 Jelly strip? 自殺用に生産カリいります？ Well, no. 別に何も思い詰めたりしてないよ。こうさ、グーテーってやってると金属製のテーブルが冷たくて気持ちよくて。 So, this table feels nice and cold. グーテー。 Plop. 本当だ。冷たくて気持ちいいですね。 So, I agree. グーテー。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  Plop? Hmm. ジタバタジタバタジタバタ。 No. Wiggle, wriggle, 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 wriggle. バリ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 。よくぞ我が封印を解いたな。褒美に世界の半分を貴様にくれてやろう。 Hmm. お暇なんです。 So, you're bored, right? 基本的にね。 Pretty much. なら家具でも買いで遊びます？ Hmm. And I wonder if the wood furniture does have a scent, or it's been there for a while and all the scent is gone. 何そのストイックな遊び。家具を家具ってダジャレかよ。やりますね。さすが私のお姉さん。姉ちゃんが勝手に自爆しただけだよ。もっとこうアイリスが入れるような遊びない？ Hmm. もやしを燃やすとか？ Okay, so how about we smolder some old wood then? Well, if it is hickory wood, then it would smell good because that's what they use in barbecue. もやしもやしってだからダジャレはもうやめてってば。ラムネちゃんでも呼びます？大抵こういう時彼女を触ってれば時間潰せますもんね。 Well, I'm sure that's no, and Lamune won't consent. そうしましょう。 But anyways, let's do it. So what should I do today? Maybe I'll become a loaf of bread. 発想がむちゃくちゃです。 Well, you say that, but I've pretty much run out of anything else to do. So I went to a castle ball with 7 dwarfs, where I got married off to a beast, and to exact my revenge, I made a castle out of snow and sang, "Let it go, let it go." So I wonder if this is a reference to Snow White. いろいろ混ざってますよ。あと全部プリンセスじゃないですか。 So it's a combination of many princess fairy tales. And I'm pretty sure a good chunk of them have been Disney-fied. So everyone wants to be a princess. 女子は確かにそうかもしれませんけど、あなたは男です。 Hi everyone. So, unfortunately, I had to cut some more
because that topic is quite controversial these days. So anyways, going past that, so it looks like Corona beat up Luna for that idea. 当たり前です。 Obviously. Phew! Well, what? So I got nothing to do. やりたいこととかないんですか？ So isn't there anything you want to do? I want to be born a poor white man but start rapping career and cross the 8-mile line. 遺伝子からやり直さないとダメですね。 Okay then, so I want to save Jewish workers from the Holocaust by putting them on a list of essential workers at a factory. 戦争は終わったんですよ。 Well, that's many years ago. And I think Luna's talking about the movie Schindler's List. Okay, then I want to be born as a livestock pig who wants to be a sheepdog. ルナチー君、残念ですが、あなたは人間です。 So that won't do. Damn it. So I should have just been born a harbor seal. Or maybe Pearl Harbor. 二つ目は生き物ですらないです。 So that's a place. コロナちゃんとの約束は果たせたんですか？ So what promise? Oh, so you mean to go to the Sabati archipelago 2 years later? 違います。 No, not that. You know, well, I paid up when Iris won the bet about if she could swallow a goldfish whole and spit it out alive. アイリスちゃんに何やらせてるんですか？ Hey, so that's cruel. Oh no, so she's good at that. So that kid's got skills. Just the other day, she made a wooden hut with bare hands. もしかして四角いブロックの集合体ですか？ Oh wait, so how do you know? で、コロナちゃんとの約束、まさか忘れたわけじゃないですよね。 But anyways, going back to the original question. Okay, so I remember. It was to bring happiness to everyone, right? So that's such a vague request, and I've got no idea how to pull it off. And, well, I did take down that crime syndicate on behalf of the company and the academy, but that was not bringing happiness to everyone, but rather protecting their existing happiness. And in hindsight, that may have brought some people happiness, but that's probably not the answer Corona... Oh, no. So not the answer I'm looking for. Well, I guess I'll think about it. きっかけはご両親が途上国に橋を作ったことでしたよね。 So back in the Common Route, episode 2? Yeah, well, that was a magnanimous thing to do. And that said, it's not like I can't just build something to contribute to this town's infrastructure. Wait a second. 何か思いつきましたか？ So what is it? Oh yeah, so I figured out what this town needs. So I've got to get to work right away. Wait, Corona, I'm going out for a bit. はーい。夕飯外で食べるときは連絡してね。 Okay, so let's eat out tonight. どうしたのかしら、突然。 So what's gotten him all excited? So something seems off. やべえ。お腹痛い。 But my stomach still hurts from that expired food. タワーの屋上？確かに今のところ何もないけど、どうするつもり？ So why do you want to go up there? Okay, so I say that we create a new tourist attraction. なんだかうさんくささ丸出しというか、うさんくささしかないわね。巨大なゴムのアヒルの像でも作るつもり？ So one of those has floated on the ocean before, right? So anyways, I want to create something that everyone will enjoy. まあいいわ。好きにさせてあげる代わりに、一個頼まれてくれるかしら？ Okay, I guess I'll let you slide.
So what's that? ここの会計お願いね。 Okay, so you pay for all this. And is that why you ordered the most expensive parfait? You can't just write off this bill as business expense, you know? それじゃ意味ないじゃない。 Then that won't be a treat. もしもし、ルナチどうしたの？ Lamune, where are you? So where are you up to? どこって、アイリスとレイラのとこだけど。Okay, so I'll head there ちょっと without paying for the parfaits. ルナチー君どうしました？その前に、さっきのことを説明してよ。どうしてあんなことを。思い出すだけで恥ずかしい。 So why will you do that? 泣きついてきたから慰めてあげただけですけど。ねえ姉さん。ラムニャ甘くて美味しかったです。私はケーキでも食べれたらいいなって思っただけだったのに、なぜ私が美味しくいただかれなければならないのか。 So all I came here for is cake. ケーキより甘い体験だったでしょ。そうだけどさ、びっくりするほどユートピアだったよ。 And I was in shock. また一緒にするですね、ラムニャ。 Right, Lamunia? あのね、今からルナチーがここに来るらしいから、さっきのことは絶対秘密にしてね。あら、ルナチー君が来るならもう少し待ってから始めればよかったですね。 So maybe we should have let him join. ルナチー君を椅子に縛り付けて見せつけてやるです。そんなことした暁には、あの子多分あっちの世界行ったっきり戻ってこれなくなるからダメだよ。Hello. So he's here. うわ、もう来たの？超早くない？ So hurry up. So that was too quick. 空きが入ってるからですかね。そういうこと言わない。 Oh, finally. So what were you ladies doing in the back room? Huh? セック。セクステ So a group of 6. Wait, so just 3 people? 一人2パートでやったんだよ。私がギロとコントラバスでな。So each person plays 2 instruments. ラムネちゃんは無理がある言い訳をしました。で、ルナチは何しに来たの？ But anyways, so what brings you here, Lunachi-kun? So take a look at this. Hi everyone. So I know that this episode has gotten quite choppy, so I had to do one more cut right before the end of this episode. And basically, Luna took it the wrong way. And it's best not to know what present he brought to show to Lamune, Iris, and Rayla. So he took the idea about having a 6-instrument band, so a sextet, the wrong way. So anyways, we'll see how this chapter goes for Corona, and also how Luna will achieve happiness for everyone. So what's his grand plan? And with that in mind, I'll see you in the next episode.